M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachiwiri pa 16 April 2024. Ndipo tidakali mu mlungu wachitatu wa Pasaka. Mawu athu oyamba lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi 7 ndime ya 51 kudzambiranso 8 kulekeza ndime ya 1. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Eliza Banda kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu ukuchokera m'buku la Yohane 6 ndime ya 30 kulekeza 35. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Charles Emmanuel Piri kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pa nthawi yomweyo Stefano adapitirira nati, anthu okanika inu, mitima yanu njachikunja, makutu anu ngogontha. Nthawi zonse monga ankachitira makolo anu, inunso mumakana kumvera Mzimu Woyera. Kodi alipo mneneri ndi mmodzi yemwe amene makolo anu aja sadamzunze? Iyayi. Iwo adapha anthu amene ankaneneratu zakudza kwake kwa olungama uja. Tsopano inuyo munamupereka kwa adani ake ndi kumupha. Inu mudalandira malamulo a Mulungu kudzera mwa angelo, komabe simunawasunge konse. Pamene abwalo aja anamva mawu a Stefanowo, anakwiya kwa basi, namuchitira tsinya. Koma Stefano atadzazidwa ndi Mzimu Woyera, adayang'ana kumwamba naona ulemerero wa Mulungu, ndiponso Yesu atayimirira kudzanja lamanja la Mulungu. Tsono adati, onani, ndikuona kumwamba kotsekuka, ndipo Mwana wa Munthu atayimirira kudzanja lamanja la Mulungu. Koma iwo adafuwula kwambiri, natseka m'makutu mwawo, namugudukira onse pamodzi. Adamutulutsira kunja kwa mzinda, nakamponya miyala. Mboni zidasungiza zovala zawo munthu wachinyamata wina, dzina lake Saulo. Pamene anthuwo ankamponya miyala, Stefano anayamba kupemphera kuti, Ambuye Yesu, landirani mzimu wanga. Ndipo adagwada pansi nafuwula kwakukulu kuti, Ambuye, musawawerengere tchimoli. Atanena mawu amenewa, adafa. Saulo uja ankavomerezana nawo zakupha kumeneku. Tsiku limenelo mpingo wa ku Yerusalemu udayamba kuzunzidwa kwambiri, ndipo onse, kupatula atumwi okha, adabalalika ku madera onse a ku Yudeya ndi ku Samariya. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane. Pa nthawi yomweyo anthu adafunsa Yesu kuti,
mungationetse chizindikiro chotani kuti tikachiona tikukhulupirireni? Nanga muchitapo chiyani? Makolo athu ankadya mana m'chipululu muja, monga malembo akunenera kuti ankawapatsa chakudya chochokera kumwamba kuti adye. Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti amene ankakupatsani chakudya chochokera kumwambacho si Mose ayi. Atate anga ndiwo amene amakupatsani chakudya chenicheni chochokera kumwamba. Pakuti chakudya chimene Mulungu amapereka ndicho chimene chimatsika kuchokera kumwamba, ndipo chimapereka moyo kwa anthu a pa dziko lonse lapansi. Apo anthuwo adapempha Yesu kuti, Ambuye, muzitipatsa chakudya chimenecho masiku onse. Yesu adawuza kuti, chakudya chopatsa moyocho ndine. Munthu aliyense odza kwa ine sadzamva njala, ndipo aliyense okhulupirira ine sadzamva ludzu konse. Mthenga wa Ambuye. Mawu athu alero, makamaka uthenga wathu wabwino umene tikupitiriza kuwerenga kuchokera m'buku la Yohane, anthu amene amawatsatira Ambuye Yesu akuwafunsa Ambuye Yesu kuti tionetseni chizindikiro kuti tikukhulupirireni. Ndipo Yesu akuti zizindikiro zimene Mulungu adaonetsa makolo anu sikuti adapereka zizindikirozo ndi Mose ayi, koma ndi Mulungu Atate. Ambuye Yesu akufuna kutisonyeza kuti zonse zozizwitsa zimene adawaonetsa makolo athu kalekalero ndi zochokera kwa Iyeyo ndithu, chifukwa Iyeyo adalipo pachiyambipo. Mu nthawi yonseyi Ambuye Yesu anali alipo. Ndipo Ambuye Yesu akukwiyanso kuti nchifukwa chani mukufuna chizindikiro chapaderadera pamene zimene mukudziwa kuti Mulungu adaonetsa makolo anu ndidaonetsa ndine amene adaonetsa ndi Mulungu Atate, ndi Atate anga. Lero Ambuye Yesu akufuna kutipatsa phunziro lalikulu pa moyo wathu wa Chikhristu, kuti tikaona pakati pathu nthawi zambiri timasakasaka chozizwitsa kuti tiwakhulupirire Ambuye Yesu. Timasakasaka chinthu chodabwitsa kuti tikachiona kena kuti sinthe moyo wathu, kapena tionjezere chikhulupiriro chathu, tionjezere ntchito zathu zabwino. Popanda chozizwitsa, anthufe timakhala pomwepo osasintha. N'chifukwa masiku ano tikuona kuti anthu akuyenda mipingo yosiyanasiyana, akutsatira anthu osiyanasiyana, kusakasaka chizindikiro kuti akachiona chizindikiro chimenecho akhulupirire, akakhulupirira mwina ayambe kutsatira Ambuye Yesu. Ndipo nthawi zambiri pamene anthu ali ndi chidwi kusakasaka chizindikiro, amayiwala zodabwitsa zimene Mulungu akuchita kale moyo wawo. Chifukwa Ambuye Yesu akuwauza anthu awa kuti zimenetu Mulungu adawachitira makolo anu ndi zizindikiro zimenenso inuyo poganize poona zimenezo mukhoza kukhulupiriranso. Koma chifukwa mukusakasaka chizindikiro lero, nchifukwa chake mukulephera kuzindikira kuti zimene Mulungu adaonetsa makolo anu nzimenenso akukuonetsani inu lero. Ambuye Yesu akufuna tizindikire kuti anthufe tikamasakasaka chizindikiro, tikamasakasaka chozizwitsa moyo wathu, timayiwala zozizwitsa zimene Mulungu achita kale moyo wathu. Timayiwala zozizwitsa zimene Mulungu akuchita kale moyo wathu. Nchifukwa anthufe timasakasaka kuti Mulungu mwina andipatse promotion pa ntchito, kuyiwala kuti ntchito imene tikufuna promotion iyo ndi chizindikiro chozizwitsa chimene Mulungu adatipatsa kale. Mulungu adatipatsa kale ntchito, koma ife tikufuna tikukhulupirire akatipatsa promotion. Mulungu tikufuna tikukhulupirire mwina akatikhozetsa mayeso, pamene Mulungu adatipatsa kale mwayi wa sukuluyo, mwayi wa makolo okhudzidwa pa nkhani za sukulu amene akutilipirira kutiphunzitsa. Ndi chozizwitsa chimene chidachitika kale m'moyo, koma ife tikulephera kukhulupirira chifukwa tikufuna chozizwitsa china chowonjezera. Mulungu afuna tiphunzitse kuti pano pamene dziko lapansi lili kalikiliki kusakasaka zozizwitsa zosiyanasiyana, ifeyo ngati Akhristu akatolika kapena ineyo ngati Mkhristu ndikhale pansi ndiyang'ane moyo wanga. Moyo wangamo ndisakesake zozizwitsa zimene Mulungu adachita kale, ndipo ndikaziona zimenezo ndinkhulupirire Mulungu.
Ndisadikire zozizwitsa za tsiku lina kapena zambiri kuonjezera pamenepo, chifukwa Mulungu akuchita kale zozizwitsa moyo wathu masiku ano. Mulungu adatipatsa kale mwayi wa ntchito, adatipatsa kale moyo wa thanzi, adatipatsa kale mwayi wa banja, adatipatsa kale mwayi wa ana, adatipatsa kale chikhulupiriro chimene tikunyadira cha Chikhristu cha Katolika. Tikufunanso chani kuti tiwakhulupirire Ambuye Yesu? Tikufunanso chani chozizwitsa kuti tiwatsatire Ambuye Yesu? Tiyeni tipemphererane kuti Mzimu Woyera atithandize kusinkhasinkha kulowa moyo wathu, tizindikire zozizwitsa zimene zilipo kale. Tikaziona zimenezo tiwathokoze Ambuye Yesu, komanso tiwakhulupirire ndi kuwatsatira ndi mtima wonse. Amen.